Sak ou fé ou la ? Ou alim lo fé ? Alim lo fé touzour pou mèt marmit. É la, ou na in ti boi de pin. Ti boi de pin. Ke mésyé Coindin sa, on allume les feux de fatapèr avec ça. Fatapèr, à Madagascar, c'est là où on allume le charbon, là. Pour allumer le charbon, on utilise des petits morceaux de bois de pin comme ça. Là, il faut rajouter de bois par-dessus, hein. Sinon, il va consumer et puis après, C'est toi qui fais les tomates, hein. Ah, tiens, ton kouto i koup bien. Mathieu, lé tomat, i ash pa ti karé, ti karé, hein ? Si. Ouais. Non, non, Mathieu. Ti karé, sé an julienne. Non, Mathieu, tomat, i ash pa koman, tomat lontan, i ash pa tomat koman, hein ? Koman i fé ? É la, momon i antann réprimand aou parske ou gingn pa ash tomat. Non, i ash pa tomat konmsa, hein. I ash pa tomat konmsa. Bon, mi lès aou ash tomat, moin. Lé grin, lé zariko rouz. Fé bouyir lé zariko rouz. Zariko rouz sèk. C'est une nouvelle méthode pour hacher l'oignon. Mathieu, ash fin, pa tro gro, hein. Ben la. Pénible. Shak foi li, sa va, li lé gro, li lé gro, li lé gro. Bah, arèt in pé. Bon, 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 de toute façon, hein, il faut essayer pour apprendre, hein. Hein ? La, la mori, sa fé frit ali la, alor ? Li la fine bouyi la, la mori, Émilien, hein ? La mori, c'est un plat qui se mange froid. C'est comme la vengeance, ça ? Ou koné ankor la mèr lé salé, ou ? Oui, parske na la mori. Parske na la mori dedan. Ah bon, ah bon, bon. Hein ? É ou koné Renaud, qu'est-ce qu'il a dit ? Non. Qu'il se baigne plus jamais dans la mer. Bon. Parce que les poissons pissent dedans. Ah, c'est Renaud, un grand chanteur, hein, donc, ah, mais quelle Renault voiture ? Ah ben oui, non. Sinon, j'aurais dit, il y a les voitures Renault qui roulent plus dans la mer parce que les poissons pissent dedans. Ouais. Ouais, ouais, non, non, là, j'ai dit Renaud, le chanteur, a dit dans une de ses chansons. C'est la mer qui prend, c'est l'homme qui prend la mer, c'est pas la mer qui prend l'homme. Exactement, dans cette chanson-là. Ta, ta, ta. Ouais. Moi, la mer, elle m'a pris au dépourvu, un vendredi. Ah, ou koné sa, ou ? Ou koné shant Renaud ? Ne pleure pas, ma mère. Non, non, Renaud, la. Fé shant, koman sa, Renaud ? Ah bon, il paraît que tu chantes Renaud, alors. Ouais, c'est pas l'homme qui prend la mer. C'est la mer qui prend l'homme. Moi, la mer, elle m'a pris, je me souviens, un mardi. C'est pas un vendredi. Alor, la vi, nou na la shans, eh, nou na la shans, nou lé an moi de mé. Ouais. Nou na Pèr Noèl lé la, lé gars. Eh, nou lé La Rényon. Pa bezoin nou sa Mada. Pèr Pédro lé la, lé gars. Nou pa bezoin alé Moris. Pèr Laval lé la, lé gars. Ah non, mé la, non. Pèr Laval lé blon konm li. Ah bon ? Oui, oui. La barbe. Oui, mé je sais pas. Pèr Laval lé blon, li. Koman ? Mé li lavé la barbe. Tout le moun ki koné le bann moun mi sorti la. Hein ? Pèr Pédro, Mada. Tu diras le bienheureux Père Laval, s'il te plaît. Le bienheureux Père Laval. Ouais, parce qu'il a été canonisé par le pape Jean-Paul II lorsqu'il est venu ici à La Réunion en 1982, enfin non, enfin, mi rapèl pi, moin. Amen. Ouais, ouais, ouais. Alléluia. J'étais sur place. Sort du fénoir. Sort dan le fénoir, rant dan la limièr. Voilà, ça c'était la phrase de Monseigneur Jean-Paul II. Hein ? É alor, é le fanm le pap, koman i apèl ? Mais le pape n'a pas de femme. Si. C'est la soupape. La soupape. Soupape. De direction. Non, mantèr, lé pa soupap, li mantèr. C'est la soupette. Hein, ou koné, en Madagascar, on dit les vazaha. Ouais. Je viens d'apprendre un mot. Vazèt. Les vazèt. Vazèt, sé bann fanm ? Ben, apparemment, ouais. Mé ke pa si a été inventé, ke dopi mi té laba, bien sinon tout le temps on disait comme ça les vazèt, mais apparemment, du côté de chez nous, à Mahombe, dans l'est de Madagascar, on dit les vazaha, les vazèt. Ouais, té. Ouais, ouais, ouais. Bon, après, il y a plus de vazaha que de vazèt, hein. Après, de toute façon, tout le mot masculin, il faut bien un mot féminin. C'est comme maquereau et maquerelle. Voilà. Mais non, les deux, c'est la même chose. Maquereau, c'est en français, maquerelle, c'est exactement la même chose, mais en anglais. Ouais. Non, mais attends, tu déconnes, ça, t'as tiré là-bas, ça. La di konmsa. Ou koné, dan le football, bon, néna bann mémé i gard football. Hein. Néna bann moun, tout kalité de moun i gard football. Ouais. É néna inn la di konmsa, mémé i èm pi Zidane. Hein. Mémé i èm Cissé. Ah, bah ouais. Sé footballeur. Bah oui, c'est un footballeur. Oui. Ben, la di mémé i èm pi Zidane, li. Djibril. La di akoz ? Parske mémé i èm Cissé. Bon, alé, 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 sa va, moin. Ou la pas sa in ti pé sèl poiv la, avan de fé revenir out poulé, non ? Pankor, mé sa va pasé, moin. Sa pas, sa di sèl poiv apré, avan. Non, mé mèt dan la marmit an mèm tan. Lé bon, dakor. Poiv, pa de sèl. Bon, pandan tan, éséy alim in fé de boi laba pou ou, hein, mé batay in pé, hein. Ou la vi koman madam la ash tomat ? Hein, mé ouais, mé dan la min, konm a lansièn, non ? Ah oui, i ash pa tomat. Osi, mi ash konmsa, hein. I ash pa tomat avèk ti karé, ti karé la, non, non, non. Voilà. La, ou antrinn fé asézone out po le grin. Ouais. Ouais. Ladan, zoignon, lay. Zoignon, lay. Ouais, in ti pé de sèl la ke Mathieu ramèn. Mathieu, alor, nou parl de Mathieu, fé in ti koukou a mon shèf a Madagascar. Hein, le chef Mathieu, c'est lui qui gère toute la partie Kanal Austral Madagascar. Et du sel, bien entendu, ici, hein. Un petit peu de poivre aussi, hein, et le thym aussi, hein, parce que le thym est joli là-bas, hein, ma la vi, hein. Le poivre, lé semi-concassé, hein. Ah, mi préfèr. Sa lé mié. Ah, ben, c'est le top, ça. Le goût. Ah oui. Ah ben, pou le gou, donn ali, ou la, hein. Donn ali le gou. Lé bon, lé bon, lé bon. Gard sa, le tin la, koman lé zoli. Hein ? On dirait un thym artificiel, tellement il est joli. Non, lé pa artifisièl. Eh, bon ti pé le tin osi, hein. Ah, ben la kantité le grin, ouais, la kantité le grin, il faut du thym, hein. Fo na le gou, hein. Fo na le gou, hein. Mé bon. In témoin, in kuis témoin. La, bon, fé revenir le poulé. Ou la di amoin k'ou la pa fé ankor sèl, poiv dedan ? Non, mé sa mèt apré. Sa mèt apré, korèk. Mé mèt pa de sèl tout de suit, parske i dursi la viann. Ah, i dursi la viann. Oui. Ouais, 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 dakor. Ok. Apré. Apré, alor, a la fin. Hein. Donk, le fé de boi bien pran la, donk sa va. Bon, hein. Ouais, ouais, bon, la. Exactement 3 heures. Voilà. Sa, sé in ti poulé fèrmié. Donk, i va pran in pé plis de tan pou kuir, mé sé pa grav. Fo avoir le gou, fo avoir le gou. Fo avoir le gou. Sé poulé dolo la, oui. Poulé dolo, fo le gou. Apré, poulé dolo la, hein, out tomat la, pou le tan kui, défoi, li fine kui. Ben, ouais, mé tomat dir, tomat sousèr, konm la, la. Sa, apré, hein. Hein ? Sa, i mèt pa tout de suit, hein. Ouais, la pat osi. La pat mèm pa. I pèt. Apré, i pèt. Ah, li pèt apré ? Ah bon, dakor, ok, ok. Ok, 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 ok. Sa i kol. Ah. Shanj de koulèr tout de suit, la, hein ? Ouais. Le fé lé pa tro, tro for. I va partir. Mé sa va, i va partir, hein. Voilà. Atansion. Voilà. É le grin a koté ki avans, toujour, hein. La, in ti pé de poiv konkasé, semi-konkasé dedan, hein. Pa de sèl, hein. Non. Le sèl apré. Apré. In pé d'luil dan le karay. La mori lété émiété. É ou sa relav in ti kou la mori ? Sa émiété. Sa émiété, alor. Sétadir ou sa anlèv tout lé zarèt dedan. Ah oui. Donk, sé dézarété, alor. Pa émiété, alor. Dézarété. Non, mé le mo lé inportan défoi, hein. Ouais. Ouais, parske kan ou anlèv in gous dan in jak, koman i di, ou ? Dégousé. Dépioté, on dit. Dégrené. Égrené osi, hein. Voilà. La, ou fé atansion ke la poin ditou d'arèt dedan, hein. I fo pa na d'arèt ditou dedan. Apré, i pé trouv in ti, mé apré, si na poin de marmay, i pé manzé, lé bon. Ouais, mé sa, sé bann mori dan lontan, bann Shinoi i vann sa. Mori antié, pa mori an mièt, hein. Sé pa an mièt, hein. Non. Sé de la vré mori, hein. La, pou le gou, le gou, sé parèy. Ouais, ouais. Alor, alé, la mèt aou an kuizine, alor ? Ouais, trankil. Ouais. Mèt in ti pé la min. Mèt in ti pé la min dedan, hein. Mèt in ti pé la min dedan. Ouais. Lé bien isi, hein. Ah, lé bien, lé gars. Lé gayar. Isi, lé gayar, ouais. Ouais, lé gayar isi. Promié foi mi vien isi, hein. Hein. Ouais. Ah, bon, alor, ok. Gras mon nièce. Hein. Mintnan, nou fé in ti isi, ouais. Ah, dakor, alor. Ben. Lé bon. Ben, trankil, ben. Ouais, ouais. La, ou fé revenir bien rouz. Bien rouz, apré, razout tout zépis dedan, alé. Apré, la, tomat dedan. La tomat. Zoignon, lay. Zoignon, lay. Zinzanm. Oui, zinzanm, ouais. Ouais. Ah, i mèt pa zinzanm. Hein ? Ah oui, i yèm pa zinzanm. Ah, moin, sé natir, natir. Natir, natir. Mé zinzanm, pa la natir. Oui, i pous dan la tèr osi, sa. Non, pa de zinzanm, alor, hein. Non. Bon, ok. Ok, èl di pa de zinzanm, hein. Pa de zinzanm. Èl di non, pa de zinzanm, pa de zinzanm. Ah, ben, i yèm pa zinzanm, d'abor. Ah, ben, si i yèm pa zinzanm. Mé zinzanm dan rougay tomat. Ben, lé bon. Hein ? À mon avis, i mètra pa ditou zinzanm. Ah, dan la mori, pétèt, non ? Mèm pa. Je fais un peu à batterie, là. Hein ? À batterie, je fais un peu. Apré-midi, ou pé zoué in pé. Talèr. Kèl èr banna i pas ? Ah bon, banna i pas apré-midi. Bin, mé atann Richard arivé avan. Ah, Richard. Bin, Richard, nout ingénieur son, la, hein. Ouais, hein, lo tan li règ la batri, li rajout apré, lé bon. Ouais, sa souvan dan la télé, hein. Hein. Ah oui. Ah, bin, lé bon, alor. Hein. Sé Kanal Austral, hein. Ouais, ouais. Lé bien, lé bien isi, hein. Lé bien isi ? Ah, sé lé bien, alor. Ah bon. É pou mé fanm isi, hein. Ouais. Ah, in pé la mori dan luil. Fé frit ali bien. Fé kuir ? Kuir. Bon, lès sa fé frit ali alor, hein ? Ouais, mon kouzin. Sé bon, trankil. Sé bon. Ouais, OK, ouais, ouais. Mé la, lé bien rouz, la, hein ? Hein. Bin, la, li la bonpé la min dan lo poulé, la, hein ? Ah oui, i mank pa la min dedan. Zoignon dedan. Hein ? Hein ? Ah, gout aou, gard si lé kui, na asé sèl. Ou la rajout de sèl apré ? Pa ankor. Apré, apré, apré. Dernié de sèl alor, hein ? Mé bon, hein ? Hein ? Ah, i fo gout in ti bout alor. Ouais. Bon, pou voir si lé kui ou pa kui. Ouh, lé sho. Mé lé bon. La, ou rajout koi ? On va rajouter un petit peu d'oignon. Apré, fo mèt du sèl, ouais. Hein ? Pa sèlman lay, sa, hein ? In bon gou lay, hein ? Donk, sé in poulé a lay. Halal, poulet halal. Halal, non, halal. Lès-moi tourner, lès-moi tourner. Lès-moi tourner. Lès tourner. Mé ou koné pa moin té in tournèr. In pé de sèl. La, in pé de sèl, hein. Ou té koné ou, Daniel, ke té in tournèr ? Ah non. Bin non, mintnan nou koné ke li lé in tournèr. Bin ouais, hein. In pé de poiv dedan. In ti pé, in ti pé. Ouais. Poiv ou yèm, hein ? Oui. Ouais. A défo de piman. Ah, mèt piman osi alor ? Ou mèt piman dedan osi, ouais, non ? Ah, bin lé bon. Dan volay ? La mori. Ba, pa vréman volay. Ah bon. Bin la, ou la pa tourn ali, ou la ? Non, ouais, lé bien. Ah bon, la, li tourn. Hein ? Mé lé kouzin bon. Bin oui, la, lé bon, la. Mé la, i fo rajout in afèr, déglas ali in pé, la, parske li komans krout in pé o four. Bin la, fo mèt in ti pé dolo dedan, alor, hein. Non, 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 non. Ah, ti mèt pa dolo. May pa mon afèr, may pa. May pa son afèr. In pé safran dedan, tout de suit. Ou lé sèk koman, alor ? Ouais. Sé bon, kouzin ? Bin, aou domoun de sid, le sid, i mèt tomat, ouais. Le tin dedan tout de suit, hein. Bon, in ti pé le tin. É lé tomat dedan. Ah, i shant. É voilà, son afèr lé fé, hein. I shant, la, hein. Mèt pa dolo. Hein. Ou la vi le kou d'min. Oui. Kan i tourn, hein. Madame Daniel, sé in tournèr. Ah. Hein ? Sé pa mové. Voilà. Ah, bin la ou voi ke domoun i kuizine, sé le kou d'min ki donn dan la marmit, kan i pran la kuiyèr, i tourn konmsa la. Voilà. Mèt dolo dedan. Mèt dolo in ti pé, parske sa sé in poulé fèrmié, i fo kui in ti pé, hein. Parske sinon sa, tout lé zépis nora le tan griyé, hein, é le poulé sera pa kui. Donk sé pa bon. É la, in pé dolo a l'intérieur. Ah, i fo li kui. Bin oui, i fo li kui, hein. L'odeur. I fo bien vèy ali parske avèk le boi la. L'odeur, l'odeur. Avèk le boi, défoi la, sa va vit, hein. I san bon, hein. I san bon, hein. Allez, c'est parti. C'est parti. Bon, on laisse la cuisson et on rajoute un peu l'eau au cas où c'est pas cuit, hein. Au cas où, ouais. Hein ? Et le sel, faut goûter après. Le sel aussi, faut goûter après. Voilà. Un poulet créole, hein. Voilà. É la, sa fé le piman, la, alor. Ah oui. Sa, sé in piman sitron. Sos sitron. Ouais. Mé ti mashine ou koup sa avèk, la, i fé pans amoin in ti madam i vann sa dan le marshé forin oubien dan le machin, la. Mandolin, dan le salon de la maison. Salon de la maison, mé na konbien d'ané out ti mashine, la ? 30 ans, moin. Na 30 ans ? Ouais. Eh bin, i marsh mèm ankor. I marsh. Le lam, i koup mèm. Ah, sa vé dir k'ou itiliz pa souvan, alor. Ah, si. Ah bon ? Konm la, lé pli gro, lé pli, ouais, mé sa la, sé lansien modèl. Lansien modèl. Mé lé pratik. Lé pratik, hein. Mé fo in kou d'min osi, hein, kan mèm, hein. Parske Mathieu la éséyé talèr avèk zoignon, la, Mathieu. La galéré kan mèm in ti pé, hein. Ah, mé sa, oui. La, sa va, la, hein. La, ou na in kou d'min, ouais. Ladan, mi sa mèt in ti pé zinzanm. Ladan, sa mèt in ti pé zinzanm. Ah, dakor. Sa, sé le piman pou zordi, alor, hein. Lé bon. Lé bon. In ti pé moins de 20 personnes, mé nou néna apépré, kont, sé an plis, koné sa, néna in moun i pas, néna i apèl pa, i vien, i débark, li voi la limièr, li rant. Bien, li antann dézord, li rant in kou, mé kan li rant, li la pankor manzé. Ou koné koman i lé, sa, hein ? La fé in ti kanpé. Voilà. La, in goblé, in moun. Hein ? Èske néna Ou la, voilà, ma la pa dékonsantré ou la, ou la gingn konté ou la, hein ? Ou la pa oublié, hein ? Non. Ah ouais, sé pou sa ou koz pa ou la, hein ? Parske la, dan out tèt, ou antann konté. Bon, ma lès aou konté. La mori i bril pa. Non, i bril pa, ya. Non, non, i bril pa. Li krout in pé, mé i fo lé bien frit. I fo lé bien, bien frit, sa, hein. Ouais. Voilà. Avèk brinzèl, sa, in instan, hein. Apré, mi tir lé tout, mi refé vnir lé zoignon avèk piman. Ouais. Brinzèl, é apré, mi mèt dedan. Apré, mèt dedan. Bin, nou va bien voir sa in instan. Apré, li dékol, sa, li dékol, li apré, ok, la ou vien lav out ri. Oui. Hein, fine lavé. La ou pran lo zariko rouz k'ou la fé laba. Ou fé tout oubien mèt pa tout ? Mèt pa tout. Non, pa tout. Pa tout, pa tout, hein. É la ou lash ali dedan, sa fé kui ri avèk out zariko rouz. Oui. É sé pa sa, in zanbrokal. Oui. Ah bon, mi kroiyé zanbrokal té zone, moin. Mintnan, zanbrokal lé rouz osi. Bin, mé lé pa grav, hein. Na lo rouz, na lo zone osi. Ah oui, na lo rouz, na lo zone osi, alor. Lo zone, lo poi. Ah bon. Eh, bon. Ou pran in ti pé dedan. Sé bon, la, non ? José, aou mèt, aou inspèktèr travo fini ? Inspèktèr travo piblik. Bien ke si somèy bien prop. Si somèy vréman bien rokomansé, ouais. Ah. Ah oui, i fo lé bien. Ah, évidaman, bien, bin, oui. Bien. On va pas dire où, ouais. Sé sa, kan la fini kui, la koulèr, lo ri i vien roz. Lo ri i vien roz. Avèk la koulèr. Ah, ouais, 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 ouais. É la, ou mèt dan lo rice cooker normal, ou kui normalman, la, hein. Ou rajout in ti pé dolo dedan. Anfin, si, i fo rajout dolo, oui, oui. Hein. In ti pé d'luil pou pa k'i kol. Ouais, ouais. Avèk in ti pé d'sèl. In ti pé d'sèl. Parske ou pa mèt de sèl dan lo grin ? Non, d'abitid, dan lo sèl, i mèt pa. Non, mé apré, kan i fé zanbrokal, pou évité k'i gat apré. Ah, ouais, ouais. Zavoka lé bon, sa ? Excellent. Hein ? Zavoka lé bon, sa ? Zavoka lé bon, sa. Ah, oui. Bin, ma kas dé troi pou ou talèr. Bon, parske mi doi alé kas dé troi pou in moun, la. Pou Réanne. Réanne, la shantèz, la di amoin konmsa, amenn zavoka pou li. Ma amenn in pé zavoka pou li. La, mi sa mèt dolo é apré, mi mèt dan lo... Dakor. Sé parti. É la, donk la, ou anlèv tout la mori. Ouais. É la, i fé revnir lé zoignon. Voilà, lé zoignon. Daniel, vien voir sa. Sa, sé in rougay la mori. Oui. Ou voi sa ou ? Sé pa in rougay la mori, sé in la mori o brinzèl. La mori o brinzèl, sé bien sa. La mori o brinzèl, hein ? Voilà, hein ? Donc, on a fait frire les morues, et donc on fait frire les oignons, on met les épices, é na piman dedan la. In ti pé piman dedan la, t'as vu ça ? I èm piman, ou ? Oui, oui, piman. Claudia, toi, tu aimes piment, toi ? Toi, tu manges piment ? Ah bon, d'accord, alors, ok. Bon, et là, on rajoute piment dedans. C'est piment avec de l'ail ? Non, piment tout seul. Piment tout seul, hein. Là-dedans, n'a que les oignons ? Les oignons, les oignons. Oignons, mais beaucoup d'oignons, hein ? Oui, c'est une salade, en fait. C'est comme une salade d'oignons. Salade de morue. Ah oui, ben, la piment, là. Mé lé pa grav, lès in ti pé pou lo, out sos piman, non ? Oui. Hein ? À mon avis, la, pou in bonpé d'moun i manz sa, la, hein ? Vu la kantité piman néna dedan. Non, lé pa tro. Apré sa, sa fini mélanz avèk, kan ou manz avèk de ri, sa lé bon. Hein ? Mé pa kontan, oui, la, moin, non. É moin, mi di, alé. Avèk sa, sa va, sé bien. Anlèv la marmit. Ah, atann, i fo mèt la marmit isi. Atann, mi donn aou. Hein ? Atann, mi donn aou in trik pou mèt atèr pou linstan, parske la, li lé bon, ya, hein ? Li lé bon, li lé bon, li lé bon. La, ou rajout lo brinzèl dedan, hein. Ladan, na ke zoignon, piman, la, alor. Na pa lay, na pa rien. Rien, hein. Ke zoignon, piman. É ansuit, lo brinzèl dedan. Donk, konm in gro rougay brinzèl, an fèt. Hein ? Konm in gro rougay brinzèl a la marmit. A la marmit. La, li fé konmsa. Pé shanj de fé, si ou la bezoin in fé pli for. Non, lo fé la, lé bon, ya. La, piman, li bril, hein. Oh la la. Li bril lo né, piman, hein. Bon. Ah ben non. Voilà, la, ou rajout la mori frit dedan. Donk, sé in rougay la mori oubien in rougay brinzèl a la mori ? A la mori, voilà. Sé in rougay brinzèl a la mori. Dan marmit. Voilà, é la, nou lès alé in ti pé su lo fé. Ouais. Fo k'i inprègn bien la mori, brinzèl. Ah ouais. Atann. I fo mèt lo marmit dedan ? Ben si, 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 a l'intérieur. Atann, mi sa amenn aou. Alé, aport ali, aport ali, mi amenn aou voir ousa i lé, hein. Bon, bon. Vien voir. Hein ? Atann, ouais, vien mèt dedan déza, apré ou mèt la kouvertir desi. Hein ? Voilà, li lé la, li. Ah. Ouais, li lé la. Ou apèl sa in korintien. Lo kouvèrk, ou apèl sa in korintien, alor. In korintien. Ah bon ? Sé in vié gramoun la kour. Oui. La pa aprann lir, pa aprann ékrir, mé manzé, li gingn. Ah, manzé, li gingn. Ah, bon. Li la fé zafèr tamoul. Ah, la fé zafèr tamoul, ou koné. Ah, ben, li lé bon. Sa fé 3 an mi fé. Konbien ? 3 an, moin, ou fé ? Ah bon, alor. Mon frèr. Hein. Néna in frèr, mi tanpon la-o. Ah bon ? Ah, dakor, alor. Sa fé 3 an. Hein. 3 an fini. Ouais. Sa i marsh pa an plis, sa, ouais. I marsh pa an plis. Ah, marsh 3 an, sé bon. 3 an, bon, la pa brilé aou pandan 3 an ? Non, karèm té bon. Karèm té bon, alor. Koman i fé de la shapèl, koman ? Ah ouais, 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 ouais. Hein, mé lé bon, la. Ok. Ok, lé bon. Mèrsi bien. Karèm pa bon, pa brilé aou. Ah, bah oui. Karèm, oui. Bah oui. Ah, fé. De fé lé gro konmsa ? Ah, lé gro. Hein. Ah, ouais, ouais. La kouraz, alor, fo kouraz. Rant la, hein ? Trankil, si, kan ou la karèm, koi, pa partou isi, hein. Hein. Ou rès a plas. Manzé a plas, ah bon, ouais, ouais. Hein, ben, alor, nou sort toujour in ti pé, nou koz toujour, parske la, té la, i sintiy in ti pé la limièr, la, ben, mi koné pa kosa la ariv ali, zordi i sintiy. Bon, atann, alor, ou marsh dan lo fé, ou, alor ? Ben, 3 an. 3 an, ou marsh dan lo fé ? Oui, avèk mon frèr, oui. Avèk out frèr, hein, é la, de fé pa brilé aou ? Non. Hein, de fé i bril pa, li. Karèm té bon, ben, de fé i bril aou. Karèm té bon. Si de fé, sé pa in karèm normal, i bril aou. Ah ouais, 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 dakor. Laba, kan té a Markap, té rès a plas mèm. I dor sur plas. Si fé i la. Ben, i manz sur plas. I manz sur plas. I manz rienk légim, la. Rienk légim. Ke légim. Épi, navé out matla, nout sèrvièt. Ouais, ouais. Na tout. Ah bon, lé gayar, 3 an. 18 zour. Ouais, 18 zour. 3 an la marshé. Oui, 3 an. La rann aou sèrvis ? Oui. Hein, ah bon, alor. Klèr mon shomin. Klèr shomin. Ma fé 3 an karlon karli. Hein, té port karlon ? Ouais, karli. Port karlon si la tèt ? Ah, karlon karli. É lour sa, hein ? Non, pé alé. Pé alé. Voilà. Ben, bien gardé, fo pa donn demoun pa pou, fo sé ou apré tout zafèr par ou mèm. Ah, sé ou ki aport tout zafèr ou mèm, alor ? Parske lo pèrsonèl lé bien portèr, parske i koné pa si lé prop, sé... Ah ouais, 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 lé bon, alor. Ke ou donn aou sa, ou gingn bien mor, hein. Eh, dakor, alor. Ben, lé bon. Trankil. Hein. 3 an bien pasé. Hein. Ah, oui, kan mèm, sé bon. La port kékshoz, la klèr out shomin, ou di amoin. Oui, pé alé. Hein. Pé alé. La, ou fé toujour ankor ? Hein ? Ou fé toujour ankor ? Non, ou fé pi. Hein, mé ou sa la shapèl ? Ben oui, oui. Ouais, ouais, mé sa fé fèt, sa fé fèt karli, la, moi proshin. Ah, lé bon. Ben, moi de mé. Moi de mé. Ah non, mé juin. Moi de juin. Moi de juin, voilà. La, semèn isi, na in pé fini fé fèt Marie-Vin. Ouais. Apré karli, apré. Ouais, ouais. Ben. Ok, alor. Mé bon, mi sa oir in ti kou madam Daniel, tann fé son rougay. Lé bon ? Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Madam Daniel, ou fé rougay avèk, a la min konmsa, alor, hein ? Ah, mon min lé prop, hein. Mi koné, min lé prop pou la, sa késtion de min, hein. Tèlman ou lav, hein, ou lès robiné ouvèr laba. Hein ? Non, on dit pas merde dans la télé, hein. Merci, Mathieu. Mé bon, la, donk, ou la mèt, na ke sitron la, voilà. Ke sitron pou linstan ? Lé grin, parske... Ouais. Apré, ouais, fo anlèv lo grin. Mé apré, ou mèt in ti pé piman. In ti pé piman. Piman. In ti pé zinzanm. Daniel. Lot Daniel, hein ? Ou la vi sa ? Daniel. Hein ? Ou la vi son, hein ? In sos sitron. In sos sitron. Hein, lé gayar, son sos sitron, hein ? Ou akonpagn la mori avèk brinzèl. La mori brinzèl, épi lo kari poulé fèrmié. Kari poulé fèrmié. Ouais. Ah, ben, ça va être un régal, alors. Bah oui, bien sûr. Voilà. Apré, si néna in ti grin, pa sou lé dan. Sé pa grav, hein ? Voilà. Lé bon. Pil zinzanm, ouais. Non, pil zinzanm ? Oui. Ah. Pil zinzanm. Kari la kout in ti pé for, mé pa grav, hein. Kari la kout in ti pé, pa grav, sa. Lo fé té tro for, hein ? Ben, voilà. Ladan, ou la mèt in ti pé zoignon osi, non ? Ah, fo pa mèt. Fo pa mèt. Krazé ? Ouais, zinzanm. Ouais. Bon. Alé, bon. Alé. Mèt dedan. Mé la, ou gingn koz èk moin, gard amoin, ou koup lé zoignon tout an mèm tan, la. Oui, apré, i koup pa lo doi, la. Lo ti kouto, i koup bien. Ah, sa, sé lo kouto, sa. Ah, sa, sé lo mien, sa, alor. Bon. Ou ramèn dé kouto solman. Ouais, ouais. Lot kouto, tout. La, le brinzèl avèk la mori, lé prèsk bon, ya. É pa loin. Pa loin, pa loin d'èt bon, hein. Voilà. La, la mori lé prèsk fini. É la, ou rajout koi, la, dedan ? É avan, on éteint le feu. In ti kou de vinèg dedan, konmsa. In ti kou de vinèg dedan. Ouais, ouais, voilà. Sa, sé parèy, in rougay brinzèl. La, mi donn azot mon resèt, vréman machin, hein. Hein. Donk, voilà. Lé bon, lé bon. An fèt, ou la fé in rougay brinzèl, ou la mèt la mori frit dedan. É la, i étinn le fé mintnan. I étinn le fé. Lé bon. Lé bon. É voilà. Lé bon. Bin, tout lé fini, la. Nou pé alé manzé dan in instan. Ah, nou atann le ri kui. Mèrsi, mèrsi, mèrsi. In big up, bravo, hein. Ok, lé bon, lé bon. Alé. Alor, Daniel, di amoin in ti kou, la, la. Hein, ou la kuizine, sé pa sèlman out sèl pasion, ou na d'ot konmsa. Non, ma pasion, non, an promié lieu, ma pasion, bah, sété mon boulo déza, ouais, avan. La kuizine. Donk, a la retrèt dopi 10 an, 10 an a la retrèt. Ouais, ouais. É avan, ou fézé koi, hein ? Avan, mi travay dan in sosiété ousa i koup, i pèy pa, i koup tout, hein. Kouran. EDF. Exactement comme le monsieur là-bas, hein ? Voilà, comme le monsieur. Voilà, voilà. É la kuizine, koman la arivé sa ? É la kuizine, bin, moin la touzour èm la kuizine. An fèt, tout la fami, néna, koman i apèl sa ? In don pou la kuizine. I èm fé la kuizine. Ah, dakor. I èm fé la kuizine. Ma sœur, elle a été, la première sœur, elle a été, elle a eu un prix. Ouais. Elle a fait baba fig avec boucané. Hein, hein. Déza, na lontan. Apré, tanzantan, li partisip o konkour. Ouais, ouais. Mé tout la fami i èm fé la kuizine. Ah bon, dakor, dakor. Mé odela de la kuizine, ou na d'ot pasion osi, Ah, la pasion, sé, ouais, bin, dopi la retrèt, sé la pintir. La pintir. La pintir. Ah, dakor. Donk la pintir lé arivé dan ma vi. Dopi tout pti, an fèt, mi voulé fé la pintir. Ouais, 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 la pintir. Mé ou, sé pa dé natir mort, ou fé dé portré plito ke dé péizaz. Plito dé portré. Hein ? Mi fé in ti pé lé fanm indièn ki rapèl in pé lorizine, Ah ouais, lé fanm indièn. Mé zorizine. Ouais, ouais. É sirtou lé zansien, lé zobzé ansien. Lé zobzé ansien, hein, voilà, hein. Oui. Bin, koman i apèl sa, moulin mayi, moulin kafé. Ah, ou pin sa, alor, hein ? Oui. Ou pran in moulin kafé, ou mèt dovan ou, épi apré, ou inspir aou pou pinn. Voilà, sé pou pa ki oubli, pou pa ki oubli, parske néna in pé momon i koné pi. Ouais, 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 ouais. I koné pi, i mèt la mizik, épi apré, bin, in ot pasion, sé le shan, la koral. Ah, dakor, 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 dakor. É nou intèrvien dan lé, nou intèrvien par rapor a la koral, nou intèrvien dan lé zékol, dan lé EHPAD, dan lé krèsh. Hein, hein. Pou aport in ti pé de bonèr o zan. Ok, ok. Alor, pétèt talèr, ou va shant anou in ti morso, non ? Ay, ay, ay. Hein ? Kisa i koné, hein ? Lé bon, amoin, ma akonpagn aou a la gitar. Pétèt, pétèt, pétèt. Lé bon, pétèt, pétèt. Nou va voir talèr, alor. An tou ka, nou lé fini, la, nou lé prèsk fini, hein. Ah, mé la, nou lé tout prop, la. Ouais, nou atann ke sèlman ke le ri avèk lé zariko rouz a l'intérieur, donk le zanbrokal, i kui, épi apré, lé bon, nou pas a tab. Avan de manzé, nétoiyé dabor, apré, konmsa. Lé bon, alor. Ok, mèrsi, Daniel. Mèrsi. Bon. Oh, ri rouz, Claudia, ri rouz. Oui. Tu manges ça, toi ? Oui. Ah bon ? Je mange, je mange tout. Manz tout. É koman i di shé toi ? Manz tout ? Manz tout sa kav. Manz tout sa kav. Manz tout le manzé. Hein ? Bon appétit, manzé, hein, manz tout, hein ? Ouais. Sanas, toi aussi, tu manges tout ? Oui. Manz tout ? Manz piman, toi ? Manz piman, toi aussi ? Pas trop. Pas trop, trop ? Ah bon, d'accord, alors. Ok, là, il y a le piment, là, hein. Regarde ça. Oh là là. Enfin, mé koman i di, brinzèl osi, ou brinzèl ? On dit betsenta. On dit brinzèl. É laba. La fini, la fini refroidi tout, la, mintnan. Ben, le ri sho, lé bon, la. Roger, akoz moin pa sos sitron ? Gingn la bil. Gingn la bil ? Sos sitron da ou la bil. Ah oui. Mathieu la di sos sitron da li la bil. Parske li gingn pa boir. Hein ? Li gingn pa boir, sé pou sa. Ah bon ? Konm i di anou, lo bak lésans, lo bak lésans lé pli kosto, laba pli fin. Ah, dakor, alor, lé bon. Bon. Voilà, Richard. Oui. Manz tout. Manz tout, bon appétit. Bon appétit. Tu manges avec nous ? Ah oui, je mange, je mange. Bon, voilà, Christelle. Manz tout. Manz tout. Tu dis comment, Christelle, toi ? Manz tout. Tu as appris ça où ça ? Madagascar. Bon, allez, on y va ? On y va ? On se retrouve la prochaine fois. Comme chaque semaine. Sur Kanal Austral.